nutrition kwa syana, na nende kana wĩthĩe nĩtwaneenany'a na mũtaalamu witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ethĩwa wĩna ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya, no ũkakũlya kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, 23915, na ĩndĩ nĩngwĩthĩa ngĩona ũtũmani waku na nĩngũkũlya mũtaalamu va studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nenda nĩ kana tũthi ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ kana wĩthĩe nĩtwambĩĩa ũneenany'a witũ. Good morning. Good morning to Jeremiah. Yes, wĩ mũseo? Nĩ mũseo vyũ. Yeah. Nenda nĩ kana ũwete masyĩtwa maku kũla kwĩ mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya witũ, na ĩndĩ tũyambĩĩa ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. All right. So, kwa masyĩtwa nĩtawa Kennedy Mũtuku Kevin, na speciality yakwa nĩ mtaalamu wa lishe bora. Yeah. Karibu sana. Asante. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye kĩndũ kĩkwĩtwa mĩĩle ya syana kana nutrition. Sure, yeah. Ĩla tũkwasya mĩĩle ya syana, nĩ age gap ĩva kana nĩ myaka ya ĩva na ĩva ĩla mwana waĩle kwĩthĩa akĩsiswa kwa vakuvĩ mũno nĩ mũsyai wake, kũĩkĩĩthya kana nĩwaya nesa kũlĩĩla foundation ya maisha make kana ũndũ ũkũea na mwana ũsu ailye? Ĩla tũneenea nutrition ya syana, age group ĩsu actually nĩ kuma before inyia mwana ethe e mũito. So, before pregnancy up to 12 years. Sure. Kũu, kuma ĩvinda ya mwaitũ kana madam ũsu aitava, Yeah. nginya atetheke. Yeah, nginya atetheke. Na amina kũtetheka, yendaa mbaka myaka ta yana ata? Yu mũndũ wĩna myaka 12 kũtheea, ũsu no tũmwĩke kwa category ya kana. Yeah, yeah. Okay. Yeah. Nenda nĩ kana tũsisye maũndũ mana ala mwaitũ aitava kana kĩveti kyaitava kyaĩlĩte kwĩka nĩ kana ũkethĩa nĩkyambĩĩa kũmbany'a mwana ũsu mĩĩle yake kuma e ĩvunĩ ya inyia wake nginya ese kũsyawa, nĩ kana twambĩe tume vu kwa asyawa mpaka myaka ĩsu 12. So, kũlingana na WHO, twasya the first 1000 days, kana mĩthenya ya mbee 1000, nĩyo ĩthaa yĩ ya vata vyũ katika ũima wa kana. Kwoou mĩthenya ĩsu nĩ yĩva? Nĩ kuma ĩla mama wa wethĩa mũito nginya mwana avikya myaka yana? Myaka 2. Na ĩla mama wethĩa e mũito, ona before wethĩa e mũito, nĩwaĩle ũzingatia nutrition, ũsaĩthĩa nĩwaya malĩu tofauti tofauti, nĩ kenda ũsaĩthĩa nĩwambĩa kũmbany'a mwĩĩ wake, ũsaĩthĩa nũnakwata ila essential nutrients. Yeah, nutrients, yani nĩ ila particles tũkwata malĩunĩ tofauti tofauti. Kwoou, kwa ngelekany'o nĩ kana ĩla mama wĩna ujauzito, ve ila tũsyĩtaa energy needs kana nutritional needs nĩsyũkaa ikongeleka. Nũndũ mama ũno akuĩte mũndũ ũngĩ. Tũitala ta kana kau, ĩsaani yake nĩtwaĩle kwĩsya wĩsethĩa nũkũya lĩu wa andũ meana? Wa andũ elĩ. Wa andũ elĩ. Na lĩu ũno wake nĩwaĩle kwĩtha wĩ balanced. Kwoou nĩwaĩle kwĩtha wĩna food groups syonthe, wĩsethĩa in the main meals nĩwaya ila tũnasyĩta carbohydrates. Carbohydrates malĩu ala mongelaa mwĩĩ vinya. Nĩwasyoka nĩwaya proteins. Proteins nĩ malĩu ala makaa mwĩĩ. Nĩwasyoka nĩwaya vegetables, nĩwaya pia matunda, na pia nĩwaya malĩu mena mauta, and so on. Kwoou ĩla ngwelesya kana mama nĩwaĩle kwongela kiasi kĩla ũnũya nĩ ta kyaũ. Kwa ngelekany'o, yu ĩsaani yĩla waĩle kũya, ũsethĩa nĩwongelanga kyaũ, nĩwongelanga portions katika kĩla kĩndũ. Na mala ma kũya metha me manini vyũ, twasye mala atano kwa mũthenya, kana ona mala thanthatũ. Kwoou ũsethĩa nĩwaya breakfast, vena morning snack ya saa 4, saa 5, waya lunch, nĩwaya evening snack, na pia waya dinner, na actually ona before athi too, akaya o kaĩndũ. Kwoou nĩ lasima mama e mũito ongele kĩndũ. Nĩwĩsĩ nĩ ĩsaaninĩ. Nũndũ wa kwĩthĩa yu ũndũ ũkwete kwasya snack. Ĩla ũweta snack ũmaanisha mwaitũ e mũito aĩle kwĩkala, aĩle kũya at least mala thanthatũ kwa mũthenya. Kwoou anyw'a kyai kwakya, ekalanga kĩndũ saa 4 akaya o kĩndũ. Ona ethĩa no ĩtunda. Kwakya ti kũya chai. Actually, yu breakfast nĩyo yaĩle ĩtha yĩ lĩu ũla. Wĩsĩ yu, kũũ Ũkamba kwitũ, ĩla twasya breakfast, andũ maendaa, akili syoo syendaa kũla kwĩ chai, kana mũkate, kana kĩvũa. Yu, ĩla ũkwasya ũu, nũndũ nenda twĩthĩe nĩtwasisya ngalĩko syonthe, kwĩ mũndũ ũla ũkwatiwe ĩũlũ na mũndũ ũla ũkwatiwa nthĩ. Ĩla ndakĩtalĩ wa recommend wasya, kwakya wanywa breakfast, ethĩa aimaanisha breakfast yaku yaĩle kwĩthĩwa ilye ata kwa ngelekany'o? Twasye breakfast, nyie nĩ recommend ya nĩ lĩu ũla waĩle kwĩtha wĩ heavy. Nũndũ ona mũthenya nĩ wĩtha wĩ need vinya. Wĩtha ũithiũka, ona ketha wĩkũna wĩa ũilye nthĩ, akili nĩ kwĩtha ndĩenda energy nesa. Kwoou, vandũ va kũnyusa chai na mũkate, saa ingĩ ona lĩu ũla muĩte wĩoo mũkaũtialya, na ndũya o kĩndũ. Yani ndũya balance ĩsu wĩthe nĩ sawa. Lakini ketha wĩna, wĩsĩ kwĩ ala nĩmasyaa, wĩsĩ nũkosidaa mũndũ lĩu wĩ mũsamĩa ta kyaũ. Ũketha nĩwĩa lĩu ũsu wĩna tick. Pengine tyo ũye, tyo ũnywe chai kyu, na ũye mbaa matũma, ũyĩkĩo ĩtumbĩ vu, ũsethĩa no balance, then vau saa 4, either ũpack kana ũla wa wĩoo ũsyoke ĩkata ũye. But always make sure kwakya ndũnakĩta ũnywa chai na slice ilĩ sya mũkate kana kyaũ. Na nĩ recommend tũkaya malĩu ala complex. Vandũ va ũya mĩkate ĩsu, wĩsethĩa nĩ twakosithya syĩndũ ta makwasĩ, matũma, manga, na chai kyu. Kana pia kwĩ ala ma prefer ũsũũ, kyaũ, but just ensure lĩu ũsu nĩwetha at least wĩ balance. Ndũkanywe chai na mũkate peke yake, ndũna ya ilasi ila ingĩ. Yeah. Ve ĩvinda ũvikaa ũkethĩa mwaitũ e mũito, nĩwambĩĩa ũtw'ĩkana kana aya malĩu ta asu ũweta. Aya matũma, aya maluu, aya syĩndũ sya mũthemba ũsu, akatw'ĩkana nũkũtuma mwana anenevea nda mũno. Na wĩthĩa ve andũ mũndũ ũkũkĩa, mwana nũtonya kũneneva ũkethĩa ndamba kũtetheka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kana kwa nzĩa ĩla natural. Ndyĩsĩ ve na limitation ĩ, nũndũ ve mũndũ wendaa ũkethĩa we ĩla wĩ mũito nũethwa na cravings, kana nũambĩe kwenda kũya syĩndũ na akiya kwa wingĩ kwa ngelekany'o. Ndyĩsĩ kana velethĩa ve na kiasi, kana elo kũya so long as ndakwĩw'a etikiwa. Isu no tũmĩte ila tũsyĩtaa myths and misconceptions. Kwoou mama nĩwaĩle kũya vyũ. Na katika ila antenatal clinics, ila ũnũthi clinics e mũito, ĩtha ĩ recommended akeka scans ta ilĩ. Kwoou katika scan isu nengĩ ndekwĩsya kĩlo, ndeũtavw'a kĩlo ũndũ siana. Na kwĩsa kwata kana kena above 3.5, 4 kgs. Twasye 4 kgs nĩsyo mbingĩ mwana isyawa methaa meorea. Yu unless tu observe obesity ya kana kamini osyawa, but before kasyawe, mũiketha na wasiwasi. Ve andũ mavikaa ũkethĩa mwaitũ nĩwambĩĩa kũya mavia, nĩw'aa meemĩta udongo. Angĩ makambĩĩa ũya syĩndũ, ve angĩ nĩneewie maĩsaa mbaka nyama mbĩthĩ. Nũndũ wa, ndyĩsĩ nĩ craving kana nĩ kyaũ. Ndyĩsĩ mathĩna ta kana maũndũ ta aa metawa nĩ kyaũ. Kwa hiyo katika o ũndũ mwĩĩ ũdesignĩtwe, yu craving kana ila tũmĩtaa pica, no ũke ũkethĩa pengine wĩna deficiency fulani, mũno mũno ino sya minerals. Wĩna deficiency ya either ya potassium, ya sodium. Kwa hiyo ĩkaete urge ĩsu. Ũkethĩa Ĩkaete vata ũsu, ũkethĩa na ĩla wakwatwa vata ũsu, bora kĩndũ ya kĩndũ kĩna kĩko, vaina thĩna. No satisfy your urge. Ona ethĩwa nĩ nyama mbĩthĩ. Nĩkĩtwa sisya kwa ala mavia maĩsawa asu metawa udongo. Ndyĩsĩ kana nĩmethaa me recommended, kana maybe ve kĩndũ kĩla we ta nutritionist ũtonya ũnengane ta substitute, kana ũkethĩa ũnũmwĩa vandũ va kũya mavia, no ũkaya kĩndũ, kwa ngelekany'o, manga kana kĩndũ kĩngĩ. Yu, mostly, yu ndinaweta isu wĩthĩa nĩ craving ya especially minerals. Yu kwĩ syĩndũ tũlawa mũno nĩ kũya, especially mboka na matunda. Kwa hiyo ĩla mama wĩ stage-inĩ ĩsu, bora ke nũya matunda tofauti tofauti kĩla mũthenya, na pia nũya mboka tofauti tofauti. Ũkethĩa nũnakwata essential nini, vitamins na minerals. Kwoou nĩkyo, ĩsu nĩyo substitute. Okay. Nenda wĩũnanena ĩũlũ wa ila snacks. Ũkwasya mũndũ no akaya ya saa 4, akaya ũu, at least ũkethĩa mala, no aya vakuvĩ mala ta thanthatũ kwa mũthenya. It can be anything. Kana ũtonya recommend kũ katĩkatĩ, eka lunch, supper, kana dinner, mũndũ ũsu akaya kĩndũ ta kyo, kĩndũ light kana kĩndũ kĩlitu. So, twĩ tũnawetea about snack ya kwakya, saa 4, saa 5, na snack ya saa 10, saa 11. Kwoou ti lasima wĩthĩe ũsethĩa nĩ lĩu heavy mũno ũsu. Kwoou no ũkaya either matunda maikavĩte atatũ, ũkasyoka ũkaya, ũkanywa ũsũũ. Matunda atatũ imaanisha mĩvaĩ ĩtatũ, kana ethĩa nĩ ĩembe ndũkaye maembe atatũ? Ndĩsĩ isu tu describe, as in short, ĩla waya matunda zaidi ya atatũ, nũndũ matunda ano mena, yani, no, mena micronutrients. Yu wĩthĩa nina compete for absorption. Kwoou wĩthĩa yu ũseo, ĩla ũnavulania malĩu me kĩlasinĩ kĩmwe, ndũkavulanie mũno ũsu. Ona ketha nĩ proteins, ndũkavulanie nyama na mboso vamwe. Ya one at a meal. Kwoou twĩneenea vu kwa snacks, kwoou no ũye either izo fruits, ũkanywa ũsũũ, kana o ũla lĩu mũnene, ũkaya ka portion kanini. Isu nĩyo snack. Okay. Ve maũndũ methĩawa na makwĩkĩkana na ndani kana tũtambĩte kũthi yu mwana amina kũsyawa. Nũndũ watavya ve ĩla period mũndũ aile kũthi clinic vandũ ve ĩvinda yana ata nĩ kana ese ũtetheka. Upon mama a realize nĩ mũito, aĩle ũmanya actually ona mwei wa mbee. Kwoou na mwei ũsu yu vakendekana, nĩwaĩle ambĩĩsye nũndũ ĩthaa yu ũseo ũkambĩa kũguidiwa, especially mũno nutrition. Nĩsĩ ũndũ ũya nĩw'o wĩkwĩtha ũilyĩ yu. Kwoou na pia mwĩĩ waku nĩwĩtha ũyenda syĩndũ ta iron. Kwoou ĩthaa yu ũseo, either mwei ũsu wamanya no ndũkavĩtũkye 3 months. Na kĩla mwei, wathi isu ĩtawa antenatal clinic. No, your nurses kana your gynecologist nũkũguide ũkethĩa ũkoka at least kĩla mwei. Ũkethĩa nũna monitor kilo syaku syongelekete ata, ũndũ kilo nĩsyaĩtha iongeleka at least ilĩ kĩla mwei. Ya, syĩndũ sya ũko ũsu na ĩndĩ ndũtrainiwa nĩ our colleagues, syĩndũ isu ingĩ ũkandũlĩa maũndũ ata. Ve ĩvinda ĩvikaa ũkethĩa mwaitũ e mũito, nĩwaĩw'a nĩwakwatĩka nĩ akwambatwa nĩ nthakame, kana ũkethĩa nĩ ta wambĩĩa ũkwatĩka nĩ mowau ũtethaa namo, normally methĩaa metĩtwe nĩ kyaũ? Kwĩ mowau makosa kwĩtha me associated na pregnancy, na ũito. No, ti kwa kĩla, ti kwa kĩla mwaitũ. Kwĩ angĩ ũtonya ona mao me maimbu, angĩ makakwatwa no pressure. No kĩla kya vata nĩ akathi akona ndakĩtalĩ akamũelesya me tatizo ata. Nũndũ either, as long as nĩwa realize issue ta ĩsu. Ya, ona kwĩ ila ingĩ sya kũkwata nĩ current nini, o ila infections syo, bora kĩ nũna clinic, aketha aitavw'a ũndũ ũnũĩka. No vaina kĩndũ kya nini, vaina kĩndũ kĩtha kĩ alarming mũno ũsu. Okay. Na nĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, o ũndũ ũmwe na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, tũendee na kũkwatĩanĩa na mũtaalamu maũndũnĩ ma mĩĩle kana nutrition, na nĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ĩno vala tũendee na kwosa makũlyo maku, o ũndũ ũmwe na kũendeea kũneenany'a mũthenyanĩ ũmũnthĩ tũneena ĩũlũ wa mĩĩle ya syana, na nenda nũndũ tũnaneena ĩũlũ wa kĩla ndakĩtalĩ ena atũtavya kana mwĩĩle wa mwana wambĩĩaa ate mũsyae. Nenda yu twamba ũsisya, yo mwana asyawa aĩlĩte kũsũvĩwa ata kĩ-mĩĩle kũĩkĩĩthya kana nĩweethĩwa e sawa? So going forward, vena age groups isu ingĩ ta from 0 to 6 months, kũu myei ya mbee thanthatũ, mwana ũsu aĩle kwonga yĩia ya inya. Myei ya mbee thanthatũ. Ĩĩ, vate kĩndũ kĩngĩ. Vate kĩndũ kĩngĩ ona kĩw'ũ. Ĩĩ, ona kĩw'ũ. Ũsĩ wa yĩia yĩu yĩna nutrients syonthe, na nĩyo healthy. Kwoou tũikamũnenge yĩia ya ng'ombe kana kĩndũ kĩngĩ. Na unless yu mama atevo kana yĩia yĩ nini, no adirectiwe ve ila syĩtawa ila infant formulas, ve ila mwĩsĩ syĩtawa kina Nan, izo ndieka tũtwĩka market andũ. Kwoou it's no direct, but the first 6 months, mwana nĩonge. Then kuma myei 6 kana 7 wĩyambĩĩa, mwana yu no aintroduciwe malĩunĩ. Na malĩu ala methaa me maseo ma kwambĩĩsya mwana, na aa mbaa cereals. Kwoou cereals nĩ ta kyaũ? Vena ngima, vena mĩsele, vena matoke, vena maluu, but andũ ĩkĩe o ka soup kanini. Na ti atĩ wĩmũnenga lĩu mwingĩ, no isiko ilĩ itatũ, o mala o atatũ ana kwa mũthenya, but mwana akamba ũngw'a. Then avikya myei 7, mwana ũsu pia no ambĩe ũnengwa matunda, na pia ayambĩe ũnengwa class kĩno kĩngĩ kya mboka. Twavikya myei 8, no, myei 8 yu no ambĩe kũya syĩndũ mbũmũ mbũmũ. Kwoou no twambĩe mũnenga class kya mboso, ndengũ, kamande, njaĩ, twambatĩte ũu. Twavika myei 9, no tũke proteins sya animal, ta nyama ĩla ĩthiangĩtwe, tũkoka pia matumbĩ, alafu ve kĩwango kĩla mwana waĩle kũya. Kwoou ũno wa myei 7 kana myei 6, twasye myei 7. Ona kĩla, ndikwĩte kĩkombe, but kĩla kĩkombe kya thermos kĩla kĩnene, kĩ quarter, no aye lĩu ũsu mala 300 kwa mũthenya. Vamwe na kuonga, na ambe kuonga mbee nĩ kenda lĩu nongeye baadaye. O ambe kuonga, ĩĩ, wambe ũmonja, nĩ kana yu wamina ũmonja ũmũnenge lĩu. Then e myei 8, e myei 8 ke, myei 9, kĩkombe kyu no aye lĩu wĩ kyaũ, wĩ three quarter. Na ketha nĩ ũsũũ, nĩ ũsũũ ũla thick. Alafu ĩndĩ avikya mwaka, avikya mwaka, tũthi tunasya, tũthi tunaweta almost malĩu onthe, kĩla tũtewetete kwa mwaka ũmwe nĩ kyaũ, nĩ thia ya ng'ombe. Kwoou avikya mwaka ũmwe yu, no aye malĩu onthe, including thia ya ng'ombe. Kĩtumi kĩla ndanaweta thia ya ng'ombe katika myei ĩsu ĩngĩ nĩ kana thia nĩthaa ĩna allergens. Na thia yĩno nĩyĩthaa yĩna, yĩ designĩtwe nũndũ wa brain development pia. Kwoou ti ũseo kũnenga kana thia ya ng'ombe before kavikya mwaka ũmwe nũndũ kwa ngelekany'o, asya kana kano nĩwambĩa ũkanenga thia ya ng'ombe ke kanini. Nĩsĩ ona vena ila twasomaa biology, ila twasyĩtaa amino acid. Vena amino acid ĩvu ya brain development. Kwoou ona nĩsĩ kana kano no kana grow ila psychomotor skills, kwoou wĩthĩa ona akili yako ĩkekata. Ĩĩ. Na pia ĩsu ĩngĩ ya allergy. Alafu pia, ve andũ methaa na tavia ya kũmix thia na ũsũũ. Ti ũseo nũndũ yu ũsũũ no wĩna kĩndũ tũkĩtaa iron. Na iron nĩ nutrient ĩla yongelaa nthakame mwĩĩnĩ. Wĩthĩa yu ũsũũ ũsu nĩtwĩkata, nĩtwa bind calcium ĩno yĩ thĩianĩ, nĩya bind kyaũ? Nĩyasiĩa iron ĩsu ndĩkatũmĩke. Na nũndũ yu syana nĩsianaa mĩtũkĩ. Syana nĩsianaa mĩtũkĩ, itavaa i stage ĩno ĩngĩ ya twavika mwaka ũmwe. Syana sya 1 to 3 years, to class 2 tũnametaa toddlers. Wĩthĩa nĩmekwana mĩtũkĩ. Kwoou ĩla twasiĩa iron ĩsu yĩ ũsũũnĩ, ona ũsũũ no nĩ lĩu common. Kwoou tũikekĩe kyo ũsũũ thĩianĩ. Kwoou twĩ tũnavikya 1 year to 3 years, asu nĩ ala toddlers, na class kyu kya 1, mwaka ũmwe nginya myaka 3. Asu wĩthĩa nĩ ala maleangaa lĩu. Ala methaa matekwenda kũya. Ĩĩ. Na nona nĩ prone ya, nĩ ũndũ nĩmekwenda ũtetheesyo wakyo wa mũsyai, kana mũtetheesya wa mũsyĩ kwoo. Kwoou namo asu methaa mayĩana mĩtũkĩ. Na nĩndĩ maendee na ũtuma ndũũ na andũ, nĩmaendee na isya nthĩ yendee ata. Kwoou manaisya mũno kĩla kĩendee vandũ va kwenda kũisya kĩla meũya. Kwoou asu namo yu tũthaisye yu stage ĩsu maye kĩla kĩndũ. Yu namo nĩmaĩle kũya kĩla kĩkombe tũwetie kana ĩsaani yusĩe mala atatũ, maisyoka maye ila snacks twĩ tũnaelesya. Kwoou asu vena nutrients ila essential. Kĩndũ kya mbee, twamboka kwa macronutrients. Macronutrients nĩ nutrients ila syendekaa kwa wingĩ, nĩ ta kyaũ? Ila twaweta carbohydrates, proteins, na ĩndĩ fats. Kwoou syana isu, ketha nĩ carbohydrates. Carbohydrates nĩ malĩu ala matũnengae vinya. Kwoou kĩla kyu kya mbaa ngima, mĩsele, nganũ, kĩngĩ kyaũ, maluu, matoke. manengwe malĩu tofauti tofauti every now and then. Ũndũ malĩu asu metha maimanenga vinya. Then pia nĩmetha, nona nĩ metha mainida proteins. Bado no manathaũka. Na yĩla manathaũka nona manatilanga tissues na itwenda ma retain nĩkenda make mwĩĩ. Kwoou pia proteins nasyo manengwe malĩu tofauti. Kwoou ketha nĩ nyama, matumbĩ, mboso, nĩ ndengũ, kamande, nĩ njaĩ. Then lĩu woo nĩwĩkĩwe o mauta o kiasi. Mauta matetheasya katika nini, absorption ya nutrients. Alafu tũke ĩndĩ micronutrients. Micronutrients ti minerals na vitamins. Kwoou pia tũmanenge mboka. Na mboka yuawa mũno, mboka ti ii sya greens. Ii sya mbaa, sukuma, spinach, ii sya greens. Ndikasiwe mũno tu, sio steamĩtwe nũndũ w'o mũno nĩwananga ila nutrients syĩ nthĩnĩ. Na pia manengwe matunda. Ve kĩndũ kĩngĩ tũnaweta, then pena kĩw'ũ. Na nũndũ syana nĩtwendete saa ingĩ kũiblend ya kũla kũkima kimanga matunda. Tumba, tumba. Tunasya tuka mix more than matunda meana? Matunda atatũ. Then pe class kyu kĩngĩ kya 3 to 5 years, 3 to 5 years, asu namo mai active. Kwoou namo maendee na ũnengwa lĩu ta asu angĩ. Na vena class kĩno kĩngĩ kya myaka 5, myaka, twasye myaka 6 nginya myaka 12. Asu namo twĩ ala maendaa sukulu kwakya makesa syoka kũtukie. Kwoou nĩtwaeletha twĩ keen namo kũya sukulu meyata. Kwĩ sukulu syĩthaa syĩna ila school feeding program. Pengine ũkethĩa nĩ maprovidiwa ũsũũ kana kyaũ, but ketha sukulu ndĩnanengana lĩu mũseo, no mapakiwe lĩu nesa. Na ĩndĩ matukũ aa nĩngwona asyai ma CBC maineena na asyai na alimũ moo nesa. Kwoou ũseo kana kana ona ketha ke vaasa, ke mũthenya mũima katinda ke sukulu. Vaa sukulu ndĩsĩ menengwa lĩu ata. Kwoou pia tũconsider nũndũ namo me age group ĩsu ya nĩmaendee na kwĩana mĩtũkĩ, kwoou nĩme need kwĩthĩwa nesa as well. Na pia nona nĩ me prone to infections na kũthaũka kyaũ. Yeah. Okay. Nenda nĩ kana tũminũkĩlye, na nenda tũminũkĩlye kwa kũkũlya makũlyo, kana ĩkũlyo ĩla ngwenda ũsũngĩe nthĩnĩ wa ndatĩka 1. Na nenda kũkũlya ĩũlũ wa malĩu aa tũnenga syana ii sitũ. Imatetheesya kwĩka ata mĩĩnĩ, nũndũ nĩwe kĩla lĩu waweta, na wendaa ũkethĩa kwona level ĩsu ĩvikaa ũkethĩa mwana wena level sya mbee mbee, wĩthĩa ena kĩũmati, isu sya mũthemba ũsu syetawe nĩ kyaũ, na mũsyai ona mwana ena kĩũmati, kana angĩ methĩaa mena thĩna wa dehydration, maĩlĩte kwĩka ata? Kwa kĩũmati, tũisyoka vu kwa kĩũmati, nona asu nala mana breastfeed. Yu kĩũmati pengine no kĩtwe nũndũ wa breastfeeding, maana ona eongw'a ata, pengine nũkwonga konga nzeve. Kwoou mama ĩla waĩ clinic nũkaliwa ũndũ waĩle ũkwata mwana aimonja. Syĩndũ sya ũkosu. Wĩona ũkũlya functions sya malĩu asu. Na nĩnakuelesya kana mindo ketha nĩ carbohydrates, ti malĩu ala matũnengae vinya. Ĩĩ, asu nĩmatũnenga vinya. Na mũno mũno pia asu nĩmo matumaa ona twongela kĩlo. Kwoou nĩtwaĩle ũconsider ethĩa nĩtwaya kiasi kĩla kĩanĩe. Proteins tũi tũnaweta ve isu sya plants, ta mboso, ndengũ, ve isu sya animal proteins, ta nyama, matumbĩ. Nasyo isu nĩ nzeo, nũndũ nĩsyo syĩthaa syĩkata, si build tissues. Nĩnakuelesya kana yu thika yu yĩthaa yĩ active, yĩkalaa ĩthaũkĩte mũno. Kwoou nĩ ĩthaũkĩte ũu wĩthĩaa nĩyĩnakwata muscles na nĩyĩkwenda kũnengwa proteins isu kwa wingĩ. Then class kyu twaneenea kya class kya mboka na matunda kĩ vamwe. Na wĩthĩaa nĩkĩna boost immunity, na nĩkĩna provide o ila micronutrients, o ila vitamins na minerals mwĩĩnĩ, na isu sya vata vyũ. Na asu nĩ malĩu ala tũkothaa kũlwa nĩ kũya kĩla ĩvinda. Okay. Thank you very much. Na ĩndĩ, thank you, ndakitali. Twĩ nake Kennedy Mutuku, na ĩndĩ nĩwe twethwa nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya mũtongoi, vala twaneena ĩũlũ wa maũndũ makonetye mĩĩle ya syana sitũ. Ĩkĩĩthya kana mwana waku nĩwaya lĩu ũla waĩlĩte, nĩ kana wĩthĩe nĩwamũnenga mavinya onthe ala maĩlĩte kwĩthĩwa makĩlika mĩĩnĩ yitũ na mĩĩnĩ ya syana sitũ. Nyie nĩtawa Jeremia Mutua, wenda mbĩte Kizito, ngũtũnga studio ngalĩko ya kelĩ, kũya kwĩ Karo wa Mũteti, mwendee na ilungu kitũ ngalĩko ĩsu, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ya mũtongoi twĩthĩe. twĩthĩa tũikwata vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 2 sya kĩokonĩ. Bye. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.